Nah, syubhat ini dibagi tiga macam. Dibagi tiga macam syubhat. Karena kalau kita diperintahkan oleh Allah mencari nang halal murni, itu kita jelas sudah kada kawa, jelas kita kesulitan. Nah, di tengah-tengah halal haram ini ada syubhat. Syubhat ini ada tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam bait sebelumnya Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad berkata, kemudian wara'lah terhadap semua yang tidak halal. Wara' artinya menjauhi. Tetapi yang dimaksud di sini adalah menjauhi segala yang haram atau syubhat, karena khawatir terjerumus dalam yang haram. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Da' ma yaribuk ila ma la yaribuk." Tinggalkanlah segala yang meragukanmu dan pilihlah yang tidak meragukanmu. Hadis riwayat Tirmidzi, Nasa'i, Hakim dan Ibni Hibban. Syubhat adalah sesuatu yang memiliki dua sisi, halal dan haram, tanpa ada yang memenangkan. Dengan demikian secara yakin syubhat termasuk sesuatu yang tidak halal. Maka termasuk dalam perkataan Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, wa amma la yahillu tawarra'i, kemudian waraklah terhadap semua yang tidak halal. Oleh karena itu sesuatu yang syubhat dijauhi demi menjaga agar tidak terjerumus pada sisi haramnya. Adapun sesuatu yang tidak ada syubhat di dalamnya, maka itulah yang halal murni. Jadi ada tiga perkara yang kita hadapi dalam sehari-hari ini. Yang pertama yang halal, yang kedua yang haram, yang ketiga yang syubhat. Syubhat itu artinya yang kada jelas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-halal bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuha katsirun minan nas. Faman ittaqa asy-syubuhati faqad istabra'a li'irdihi wa dinihi wa man waqa'a fis-syubuhati waqa'a fil haram. Ila akhir. Ujar Nabi kita, bermula yang halal itu adalah jelas, yang haram jelas. Antara halal dan haram itu ada perkara-perkara yang samar, ada perkara-perkara yang tidak jelas, yang tidak mengetahui akan dia oleh kebanyakan manusia. Siapa yang menjaga, memelihara atau menjauhi yang syubhat-syubhat, yang tidak jelas hukumnya, dia jauhi, maka dia membersihkan pribadi dan agamanya. Barang siapa yang jatuh dalam hal-hal yang tidak jelas, maka dia akhirnya akan jatuh pada yang haram. Jadi ada tiga perkara. Ada yang halal mutlak, ada yang haram mutlak, ada yang syubhat tadi. Kayak apa contoh nang halal murni? Dalam hal makanan atau minuman, Imam Ghazali secara panjang lebar di dalam kitabnya Ihya Ulumuddin menjelaskan
ujar sidin ngaran halal bujur-bujur. Halal itu huwallazi khala an dzatihi as-sifatul mujibah lit-tahrim wa ainihi wa halla an asbabihi man tatruku ilaihi tahrimun aw karahiyah. Wa misaluhu al-ma'u alladhi ya'khudhuhu al-insan min al-matar qabla an yaqa 'ala milki ahad wa yakunu waqifan inda jam'ihi wa akhdhihi min al-hawa bi milki nafsihi aw fi ardin mubahah. Ini contoh yang halal. Yang halal, bujur-bujur halal itu adalah yang sunyi daripada zatnya itu sifat-sifat yang membawa kepada haram. Beliau mencontohkan yang halal itu adalah air hujan. Air hujan. Air hujan itu kita ambil langsung dari langit tanpa ada singgah kemana-mana. Langsung kita ambil ke telapak tangan kita dan kita berdiri di tempat tanah nang kadada ampunnya. Itu mutlak sudah jelas halal. Mau kita berdiri di halaman orang itu bisa kada tentu halal lagi, atau kita mencibuk imbah gugur di bubungan rumah sudah berubah. Nah, jadi misalnya kita di hutan di tanah nang kada ada ampunnya siapa-siapa, kita berdiri di situ, hari hujannya kada tersinggah di mana-mana, langsung gugur ke telapak tangan kita minum. Nah, itulah kita minum nang halal murni ngarannya. Itu halal murni. Nah, kemudian lagi ada yang haram murni haram. Yang haram murni ini ada yang bendanya haram seperti arak atau najis, itu haram. Najis kita minum, arak diminum, nah ini minuman haram. Atau yang haram murni ini adalah benda halal tapi didapat dengan cara yang haram. Misalnya air putih tapi didapat dengan mencuri milik orang, atau didapat dengan jalan zalim lainnya, atau didapat dengan cara apa yang dilarang oleh syariat. Nah, ini haram murni juga ngarannya. Nah, antara halal dan haram itu ada subhat. Ini kita kesulitan mencari yang halal murni. Awal kita mencari yang halal murni, nang kayak tadi banyu hujan nang gugur langsung ke tangan kita, dan kita waktu itu berada atau berdiri atau berduduk di tempat nang milik Allah Ta'ala di hutan belantara umpamanya. Nah, kan itu nang bujur-bujur halal. Nang bujur-bujur haram, najis, dimakan diminum, khamar, atau diambil dengan cara-cara yang dilarang oleh agama. Nah, itu haram murni. Antaranya itu subhat. Nah, subhat ini dibagi tiga macam. Subhat. Karena kalau kita diperintahkan oleh Allah mencari nang halal murni, itu kita jelas sudah kada kawa. Jelas kita kesulitan. Nah, di tengah-tengah halal haram ini ada subhat. Subhat ini ada tiga. Ada subhat yang digolongkan haram. Subhat tapi ini hukumnya sama lawan yang haram. Nah, ini kita diwajibkan menjauhinya, sebagaimana kita diwajibkan menjauhi yang nyata-nyata haram. Pertama, subhat yang digolongkan ke haram. Nah, ini subhat seperti ini kita diwajibkan menjauhi sebagaimana menjauhi yang diharamkan. Ada subhat yang digolongkan ke halal. Nah, subhat tapi digolongkan ke halal.
Nah ini kita kada disuruh, kada dianjurkan menjauhinya. Kita boleh mengambilnya dan kada merusak kewaraan kita. Ada syubhat yang digabungkan ke halal. Nah syubhat seperti ini kita kada dilarang mengambilnya. Dan andai kata kita ambil kada merusak kita, kada merusak kewaraan kita. Tapi syubhat juga ngarannya. Nah nang ketiga ada nang bujur-bujur syubhat. Nang bujur-bujur syubhat ini artinya digolongkan ke halal kada, ke haram kada. Nah ini kalau kita ambil kada berdosa, namun sunat kita menjauhinya. Nah kan jelas tuh. Bujur-bujur syubhat, bujur-bujur syubhat artinya kada kawa digabungkan ke halal, kada kawa digabungkan ke haram. Nah nang macam ini kita sunat menjauhi, kada wajib menjauhi, kada sunat menjauhinya. Contohnya syubhat yang digolongkan ke haram. Imam Ghazali mencontohkan ini syubhat tapi masuk haram, kada boleh kita ambil. Kalau kita ambil kita fasik. Contohnya beliau mencontohkan kita berburu menimbak burung umpamanya lawan sinapang angin. Kita timbak burung tadi gugur, gugur. Cari burungnya pas sekalinya gugurnya ke dalam sumur. Cari burungnya mati. Burungnya mati. Apakah matinya ini karena timbakan itu atau matinya ini karena lamas di sumur? Wallahu a'lam. Kada tahu. Nah ini syubhat nang digolongkan haram. Syubhat nang digolongkan ke haram. Kada boleh kita mengambil ini. Kalau mengambil ini hukumnya fasik. Syubhat nang digabungkan ke halal. Syubhat nang digabungkan ke halal. Contohnya kita mengunjun atau kita berburu. Mengunjun dapat iwak. Dapat iwak. Kita lihati iwaknya itu kada ada tanda-tanda khusus. Iwak seperti biasa. Lalu timbul di hati kita keraguan, berusia iwak nang ku dapat mengunjungi iwak orang nang lapas. Orang basi yang iwak kali batang lapas, pas nang ku unjuni ini iwaknya ini berusia ini. Nah ini syubhat juga, tapi ini digolongkan nang halal. Andai kita ambil ini kita kada fasik dan tetap kita wara ngarannya. Tetap wara. Kita berburu umpamanya, berburu minjangan atau apakah dapat. Nah kita dapat lihati nang ada cuma karena timbakan pun kita aja, timbakan orang kada ada. Timbul di hati keraguan, berusia ini minjangan orang nang sudah dapat lapas timbak kok berusia itu. Nah ini syubhatnya jangan dipakai. Ini syubhatnya digolongkan ke halal, ambil aja dan kada merusak kewaraan kita. Nah kemudian syubhat nang ketiga, nang bujur-bujur syubhat. Umpamanya kita menimbak burung. Kita menimbak burung, burung tuh gugur. Gugur. Lihat. Sekali gugurnya pas taka tanah. Kada taka banyu taka tanah. Lihati burungnya sudah mati. Apakah matinya ini karena tahampas ke tanah ini kah? Atau mati karena timbakan kah? Wallahu alam. Nah ini syubhat bujur. Kita kada wajib meninggalkan ini, namun sunat meninggalkannya. Sunat meninggalkannya. Kalau kita tinggalkan, kita termasuk wara nang saleh ngarannya. Kalau kita ambil, kita wara juga, tapi wara adil ngarannya. Nah 3 macam perkara syubhat.